Awan tinilista nga epekto ti bagyo nga Inday iti Region 1. Nupay kasta, agtaltalinad ang nakasagana dagiti kagawaan, personnels ken relief supplies iti La Union ken Ilocos Sur. Kabiyatan na adupay lang nga LGUs ti nagkansilar ti klase. Detalye ti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Awan ni tanyaman nga insidente wenno pasamak ang nakadangran kadagiti umili ti La Union. Dayta ti waragawag ti provincial government ti La Union kabayatan ti monitoring da iti epekto ti bagyo nga Inday iti masakupan da ken pan nakaideklara ti blue alert status ti probinsya. Iti baet ti dayta agtaltalinaed ang nakasagana amin a kagawaan da kas kadagiti assets, food, non-food items ken agas pakairamanan dagiti personnel, health ken rescue equipment. Pagyamyamanan ti provincial government iti Ilocos Sur ti humanitarian assistance nga impaay ti Office of Civil Defense Region 1 iti probinsya. Malaksid ngamin iti 1,500 a family food packs nga insagana ti provincial government na nayunan ti relief supplies da iti 1,036 a shelter repair kits, 926 a hygiene kits ken 18 a family food packs manimpod iti OCD Region 1. Nupay awan ti nailista nga epekto ti bagyo nga Inday na panamnama ti panagtalinaed ang nakasagana a may waras dagiti nasa o a supply iti kanito nga adda ti mapasaran a kalamidad. Agtaltalinaed a suspendido ti klase kadagiti sumagmamano a munisipyo ti Pangasinan gapu paylang iti epekto ti habagat. As of 7 a.m. ita nga aldaw, suspendido ti klase iti amin a libel iti pribado ken para publiko a pagadalan iti Alaminos City, Anda, Agno, Bani, Binmalay, Bulinaw, Bugalyon, Burgos, Mga Tarem, Natividad, Puso Rubio, San Carlos City, San Fabian, San Jacinto, San Manuel, Dagupan City, Dasol, Infanta, Lawak, Mabini, Mapandan, Sual, Umingan, Urbistondo, ken Santo Tomas. Suspendido met ti klase iti preschool aging galaang iti senior high school iti pribado ken para publiko a pagadalan ti Aguilar, Basista, Kalasyaw, Manawag, Mangaldan, San Quintin, ken Sison. Iti laeng met daycare aging ga kinder ti suspendido iti Bautista ken preschool aging ga elementarya iti Santa Maria, Pangasinan. Kabayatan na, impanamnama metten ti city government ti batak ti financial assistance karagiti stall owners ken market vendors ana apektaran ti naura mamerkado publiko ti syudad. Ti assistance katagay-ayam iti 10,000 naging ga 100,000 na nakabasar iti assessment a danyos iti tunggal stall. Malaksid iti dayta, nakaawat dapay iti kanayunan na family food packs manipod iti PCSO ken rice donations kagidan iti panangipanamnama ti batak LGU iti panangikalikagumda a maisimpa ti nauram a merkado. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian.